Bhí anspéise go féin chláiríonna fi Seán Ó Riada mar gur bhfuil 10 bliana is Seán ó Caileacha agus go mbeadh sé 8 bliana d'aois im léana dá marthach sé. The noted Irish musician Seán Ó Riada died early today in a London hospital. He was 40. Mr. Ó Riada wrote the music scores for a number of films, including The Playboy of the Western World and Mhac. In 1960 he founded cheoltóir, gathering around him a group of traditional musicians who were to give a new lease of life to Irish folk music. Well, an rud atá difriúil féin gceann seo ná gur béis an chiad chlár a déanach trí thuaille Peadar Ó Riada. Tá Peadar a tuairt léargas anna farsanta dúin sa chlár ar a athar, agus mar dhuine, agus mar ealaíontóir, agus mar cheoltóir. Tá go méid Peadar ar thros ar rais go dtí na tithe ina raibh cónaí ar an muintir Ó Riada fad sa bhí a athar ina bheithaigh. Agus spragan sé sin, músclíonn sé sin anna chud cuioine cín in aigeanna Peadar, agus rainan sé na cuioine sin linn oscóir an cheamara, agus is tólam go méid anspéise daoine in san scéal atá aonsintige. Tá irsmí an láidir agus dun seanna héal gailch agus sné bhí a chuirdacha ag seán. Agus sné an bhríthá leis an duineocht a bhí leis an grásan bhí an cheoltóir. Is cuoine gur cha sé ceithreú a héal an mláán, lead a héal fásta na chónaín sa gúlé. Pas nímar ag tafada I mí an bheitheh, agus tá chahas ar thlí an saora ar fad leis Seán Ó Riada stigam I cheann. Nuair a fuair an post a chláiste, da hastig goim tigi sneach agus níon hastig goim marachtain sa chair. Tig fendú a bhí goim agus go háirthe tig sa ghailtacht. Bun níor bhéin dót mar eolar gur bhí cúléon ghailtacht a hastig goim ar fad, táis gan tradiisiúna háin. Fuair me takeíocht ó Mhac in 8 agus de ghlach TG cethir leis an dariscint. Mar sin fuair cabhair anna cabhair ar fad ón léiritheoir cóirlach eilbh ó Monacháin a bhí gobarlam ar an Clár agus de thug sé sin an chud cabharach le ó thaobh an ceolde mar is ceoltóir tradiisiúnta é héin. Beidh sé á chraoladh ar TG cethir ar an 7 láid bhí na saona, ach dar nó beidh sé le feiscin druime sin ag daoine bheith go freastal ar an iireachtas ar an 3 láid bhí na saona in san Glenaogal in Óstán an Glenaogal ar a 10 chlog ar an oíche déardaoin.